ühel kehval vabatikul oli kord 12 tütart, nende hulgas kaks paari kaksikuid. Jumeda näoga tütarlapsed olid kõik terved ja prisked ning üle väga viisikad inimesed. Vanemate kitsikut elamist vaadates näis küll mitmele mõistmata, kuidas nad hulgale lastele peatoitu ja kehakatet jõudsid muretseda. Lapsed olid iga päev pestud silmadega, silutud juustega ja ikka olid neil puhtad valged särgid seljas, otse kui saksa lastel. Mõned arvasid vabatikul salajase varakandja olevat, teised pidasid teda nõiaks. Mõned teised jälle tuule targaks, kes tuulis peana salavara pidi kokku riisuma. Aga tõeliselt oli lugu hoopis teisiti. Vabatiku naisel oli salajane õnneandja, kes lapsi toitis, kasis ja haris. Kui ta tütarlapse põlves alles võõras talus teenimas oli, nägi ta kolm ööd üht järge unes, uhke naisterahva enese juurde tulevat, kes teda jaani ööl küla allikale käskis minna. Ta ehk ei oleks seda unenägu palju tähele pannud, kui jaani õhtu tule ääres üks hääleke talle alaliselt sääsekombel kõrva poleks pirisenud. Mine allikale, mine allikale, kus su õnne veesooned immitsevad. Ehk ta küll natuke kohkus salanõu kuuldes. Siiski võttis ta viimaks julgust, lahkus teiste tütarlaste hulgast, kes kiigel ja tule ümber käratsesid ja hakkas allika poole sammuma. Aga mida ligemale ta jõudis, seda enam lõi ta süda kohkuma. Ta oleks vist teelt tagasi läinud, kui sääse hääleke kõrvas mahti oleks andnud. Nüüd pidi ta vägisi edasi minema. Ligemale jõudes nägi ta valges riides naisterahvast allika ääres kivi otsas istuvat. Kui see tuli ja kartust nägi, tõusis ta jalule ja läks mõne sammu tütarlapsele vastu, pakkus teretades kätt ja ütles. Ära karda, armas laps, ega ma sulle kurja tee. Pane tähele ja pea meeles, mis ma sulle kuulutan. Tänavu sügisel tulevad sulle kosilased. Mees on kehv nagu sinagi, siiski ära hooli sellest, vaid võta ta viinad vastu. Te olete mõlemad head inimesed, seepärast tahan teile õnne tuua ja teid edasi aidata. Aga murekandmist ja kätetööd ärge jätke maha, muidu ei või ükski õnn teil kesta. Sa, võta see kotike ja pista oma tasku. Seal ei ole muud sees kui mõned lähkrikivid. Saad sa esimese lapse ilmale toonud, siis viska üks kivike kaevu, et ma sind vaatama tuleksin. Kui laps ristimisele viiakse, tahan ma vaderiks minna. Meie täna öösisest kokkusaamisest ja jutust ära lausu kellelegi sõnakest ja seda puhku jätan Jumalaga. Nõnda rääkides oli imelik võõras tütarlapse silmist kadunud, otsegu maa alla vajunud. Tütarlaps ehk oleks ka seda lugu unenäoks arvanud, kui kotiketa pihus teisiti poleks tunnistanud. Kotist leidis ta 12 lähkrikivi. Kuidas neitsi jaani ööl ette kuulutanud, nõnda hiljemini sündiski. Tütarlaps viidi sügisel mehele ja kosilane oli kehv sulane. Teisel aastal tõi noorik esimese tütre ilmale ja tuletas meelde, mis tal jaani ööl tüdrukupõlves oli juhtunud. Tõusis salamahti sängist, läks kaevule ja viskas ühe kivikese kaevu. Kivike kukkus sulpsatades kaevu. Seda maid seisis valges riides lahke neitsida ees ja ütles.
Mä tänään, et sä mind meeles pidasid. Saada tuleval pühapäeval 2 nädala pärast laps ristimisele. Ma lähen siis ka kirikusse ja tahan lapsere vaderiks olla. Kui laps kirikusse viidi, tuli võõras naisterahvas, võttis lapse oma sülle ja laskis ta ristida. Pärast ristimist sidus ta hõbe rubla lapse mähkmeisse ja saatis tütre emale tagasi. Nõnda sündis hiljemini lugu iga lapse sündimise ajal, kuni neid tosin täis saanud. Viimase lapse sündimisel oli neitsi tütre emale öelnud. Tänasest päevast ei saa sinu silme mind enam näha. Ehk ma küll nägemata iga päev sinu ja su laste ümber tahan olla. Kaevuvesi kosutab su lapsi paremini kui kallimad ruad. Jõuab aeg kätte, kui su tütred mehele lähevad. Siis pead sa iga ühele tema rublatüki kirstus kaasa andma, mis ma vaderi andeks kinkisin. Suuremat uhkust ei pea neil tüdrukupõlves olema, kui kõige puhtamad särgid ja rätikud äri- ja pühapäeval. Lapsed kasvasid ja kosusid, et lust oli näha. Leivapalukest leiti enamasti ikka vabatikumajas, mõnikord ka servet. Siiski näis kaevuvesi lastele ja vanematele kõige rohkem tuge andvat. Vanem tütar sai nõukale perepojale mehele. Ehk tal küll suuremat kaasa viia ei olnud kui mõned riidehilbud, siiski tehti kirst ning pandi riided ja vaderi rublatükk sinna sisse. Mehed leidsid kirstu vankrile tõstes väga raske ja arvasid kive selle sees olevat, sest et muud varandust kehval vabatikul ometigi tütrele ei olnud kaasa anda. Nooriku imestus oli seda suurem, kui ta peiu kodus kirstu lahti tehes selle lõuendipakkudega täidetud ja põhjas nahkotis 100 hõberubla leidis. Sama lugu sündis hiljemini iga tütrega, keda kauaks vanemate juurde ei jäetud, kui rahvasuus korra avalikuks tõusnud, missugune rikkas kirst iga ühele kodunt kaasa oli antud. Aga üks neist väimeestest oli väga ahne. Ta ei tahtnud sellega leppida, mis noorik kirstus kaasavaraks toonud, vaid mõtles. Vanemail võib palju salavarandust veel kodus olla, kui igale tütrele nii palju jõuavad kaasa anda. Seepärast läks ta ühel päeval äiale võõrsiks ja hakkas vara nuiama. Vabadik ütles tõtt mööda. Mul ei ole midagi varandust hinge taga. Niisama vähe jõudsin oma tütardele suuremat anda kui ühe kirstu. Mis iga üks oma kirstust leidnud, ei tulnud minu käest, vaid oli ristiema vaderi anne, kes igale lapsele ristimispäeval 1 rublatüki kinkis. Sellest helduse andest on hiljemini varakirstu kasvanud. Ahne väimees ei uskunud äia juttu. Ta ähvardas kohtusse kaevata, et vanamees sorts ja tuuletark olevat, kes kurjaga palju varandust kokku korjanud. Et vabadik niisugust süüd hingel ei teadnud olevat, ei kartnud ta väimehe ähvardust. Aga väimees täitiski ähvarduse ja kaebas. Kohus laskis teised väimehed ette kutsuda ja nõudis neilt, kas iga üks nii palju varandust oli saanud. Mehed tunnistasid tõeks, et iga üks kirstutäie lõuendi pakkusid ja 100 hõberubla olid saanud. Seda peeti väga imeks. Kõik ümberkaudne rahvas teadis vabatiku kehva olevat, kellel muud varandust ei olnud kui 12 kaunist tütart. Et need tütred maast madalast ikka puhaste valgete särkidega olid käinud, teadis rahvas ka.
Ometi polnud keegi neil veel suuremat uhkust näinud, ei sõlge või preesi rinnas ega kirjut rätikut kaelas. Kohtuvanemad võtsid nõuks imeliku loo pikemalt läbi katsuda, kas vanamees tõesti nõid peaks olema. Ühel päeval läksid kohtuvanemad hulga teenritega linnast välja ja tahtsid vabatiku maja ümber vahid panna, et keegi jooksu ei pääseks või mingit varasalamahti kõrvale ei viiks. Ahne väimees võeti teejuhiks kaasa. Kui nad metsa äärde jõudsid, mille varjus vabatiku hurtsiks seisis, pandi vahid igale poole valvama, et sealt ainustki loomakest pakku ei põgeneks, enne kui asi selgeks saab. Ka hobused jäeti siia ja mindi jala teerada mööda otse kohe hurtsiku poole. Teejuht väimees käskis tasa astuda ja keelas rääkimast, et sorts tuuletiivul eest ära ei põgeneks. Natukese aja pärast jõudsid nad hurtsiku ligidale, kui korraga imelik hiilgus puude vahelt neile silma tõusis. Eemal tuli suur ilus hoone nähtavale, mis üsna klaasist oli tehtud ja kus mitusada küünalt põles. Ehk küll päikese paistel õues ja toas muidugi küllalt valge oli. Kaks sõjameest, peast jaluni raud riides, pikad paljad mõõgad käes, seisid vahiks ukse ees. Kohtuhärrad ei teadnud, mis nad imeloost pidid arvama, see näis enam unenäo kui tõe sarnane. Siis astus priske noormees, siid riides toa uksest ja ütles. Meie kuninganna andis käsu ülemkohtu härrat enda ette kutsuda. Ehk küll kohtu härra natuke hirmu tundis, siiski astus ta noormehe kannul üle läve tuppa. Kes jõuaks uhkust ja ilu rääkida, mis toas tema silma ette tõusis. Uhkes kirikusuuruses toas istus üks naisterahvas aujärjel, siidi, sametti ja kullaga ehitud. Paar jalga temast madalamal istusid vähematel kuldtoolidel 12 ilusat neidu. Niisama uhkesti ehitud kui kuninganna isegi. Aga kuldkrooni ei olnud neil kellelgi peas nõnda kui prouaal. Mõlemal pool tuba seisis hulk teenreid, kõik valgeis siidriideis, kuldkeed kaela ümber. Kui ülem kohtu härra kummardades ligemale astunud, küsis kuninganna. Mis pärast olete täna hulga sulastega linnast välja tulnud, otse kui kurjategijaid püüdma? Kohtu härra tahtis vastata, aga ehmatus oli paelutanud ta keele kütkesse, nii et sõnakest suust välja ei saanud. Mina tean küll kurjust ja valekaebamist, jätkas proua juttu, sest minu silma eest ei seisa midagi varjul. Laske valelik kaebaja siia tulla, aga pange käed ja jalad tal enne raudahelaisse. Siis tahan ta üle kohut mõista. Ka teised kohtuherrad ja teenrid peavad tuppa astuma, et lugu avalikuks tõuseks ja nad hiljemini võiksid tunnistada, et siin kellelegi üle kohut ei tehta. Üks neist siidriides sulastest ruttas toast käsku täitma. Natukese aja pärast toodi kaebaja väimes tuppa, käed ja jalad ahelais ja kuus raudriietega sõjameest tal vahiks. Nende jälil tulid teised kohtuherrad ja nende sulased tuppa. Siis hakkas kuninganna nõnda rääkima. Enne,
Kui ma ülekohtusele teenitud palgakohtu otsuseks mõistan, pean teile asjaloo lühidalt seletama. Olen vete ülemvalitseja. Kõik allikasooned, mis maa seest immitsevad, seisavad minu voli all. Tuulekuninga vanem poeg oli mu armuke. Aga et isa talle luba ei andnud naist võtta, pidime oma abielu tema eest salamahti hoidma, nii kaua kui ta elas. Et mul võimalik ei olnud lapsi kodus kasvatada, seepärast vahetasin iga kord, kui vabatiku naine maha oli saanud, tema lapse oma lapse vastu ümber. Vabatiku lapsed kasvasid minu tädi peres kasvandikudena üles. Kui aeg tuli, et vabatiku tütardest üks mehele pidi viidama, siis tuli teist korda vahetamine. Iga kord lasin öösel enne pulmi oma tütre ära tuua ja vabatiku lapse asemele viia. Vana tuulekuningas oli juba ammugi voodis maas, nii et ta meie pettust tähele ei pannud. Ristimispäeval kinkisin igale lapsele ühe rublatüki, mis temale kirstus tulevast kaasavara pidi sigitama. Väimehed olid ka kõik noorte naiste ja nende varaga rahul. Aga see üleannetu ahne, keda siin ahelais näete, hakkas äia peale vale kaebust ajama, millega ta enesele suuremat varandust lootis saada. Kahe nädala eest suri vana tuulekuningas, mistõttu mu abikaasa tema asemele valitsejaks tõusis. Nüüd ei ole meil pikemalt tarvis abielu ja lapsi varjul hoida. Siin istuvad teie nähes minu 12 tütart. Nende kasuvanemad, vabatik oma naisega, on minu juures armuleival, kuhu nad surmani jäävad. Aga sina, üleannetu kuri loom, kelle raudu lasksin panna, pead seda maid teenitud palga saama. Lasen sind ahelate kütkes kuldmäkke vangi panna, et su ahned silmad alati kulda näeksid, aga mitte põrmukest sellest ei pea sun näpu vahele tulema. 700 aastat pead seda piina kannatama, enne kui surmale meelevald antakse sind puhkama viia. See on mu kohtuotsus. Kui kuninga proua nii pikalt oli rääkinud, tõusis kärgatus, nagu raske kõue müristamine, nii et maapind värises ja kohtuhärrad sulastega seltsis uimaselt maha langesid. Minestusest pääsedes leidsid nad endid metsas, kuhu teejuht nad enne oli viinud. Aga seal, kus uhke klaashoone praegu kõige ilu ja uhkusega oli seisnud, immitses väike allikas selget külma vett maa seest välja. Vabatikust, tema naisest ja ahnest väimehest ei olnud hiljemini kuskil midagi kuulda ega näha. Aga leseks jäänud nõukas naine oli sügisel teisele mehele saanud, kellega ta õnnelikult surmani elas.